Obossoi dorkar prithibi moddhe jonmo ole sikitse. Sikitse guri guri sigon thagote sigon gurore ruge dhore. Sikitse guri guri judi te aroggo ba gom oi di oi, tahole tar ebode hi sikke ba dhormo. Te sikke dhormo einei tahole te ei manobo idu manob putro ijebe, manob sontan ijebe te nije ba porichoy lab guribo ba onyo joneyo tara sinibe ai. Manob dhormo ei songsaro moddhe manob dhormo rokka gurinei guri nana prokare nijor poro mongolo hamani te guribo. Se karone ikke bekkodano ei manuj sotto dhormo ecche je Tothagoto Orohot Sommok Sombuddho je dhormo ate baneye abiskar gocche, se dhormogan asoron golle hi suk oi, palele hi suk oi, iyan jara lubdai mohol theba, taratte iyan olode bichej gorana, palana olode jukti sommoto noi. Hintu jara se bisoy nineni tara bujibiya, kormopholor proti bichej nebo, tara jekke palon goribiya, tara protyekko sukkon pai, santi pai, bhobo dugottun, oi jontrona dugottun mukti oi pare. Ei bichej jara debo, tarai Buddho dhormoan dole dale grohon goribiya. Todrup bichej di manjor obab, ei bichej no goriya manuj bej. Ei todrup muiyo amar je guru bhante ei bhobo songsarot, ei Bangladesh Changma Buddho jadot jonmo ona hono jukti songoto noi je ama guru bhante, Bono bhante. Te ki karone? Te ekmatro purbo kidiyote kormo totto loi dega jai, ar gyan jugeri nisele dega jai. Je hono jonmor moddhe te ei Changma hudumot te jonmo loye, Changma loi ek somajot kam gocchon, ek sudonalo bidire somine nana hurubare tara bor macchon. Sei karone Changma purbo dino punyo phan, dega degi ona, ek gedi, ek gudi jonmo ona, nana hurubare ei jekke jonmo rodi elo, bhante mritu rodi elo, ei sekke olode te ei hodo jora bondhonot, oi ei je kutumo unot thane, hoile mitro bonoarte, ei Bangladesh ba sekke do British elo, je Bangladesh dhora jai, hoda hoda Musulman dejot jonmo lonai ekmatro olode je thane, tar je punyo gojje, se punyor karone bhante ei anye dejot jonmo no loi. Obossoi proti dejot jonmo ona uchit. Te mui en babi seleyo, jara babi san, tara buji paribe. Ei se karone olode ei mui bhantere asoron, ei tar niti hoda rokka golle hi suk oi, ei bichejjen mo pura elo, bugun nua dine, ei prithibir moddhe peda hoda, ei peda hoide mora peda janye goni no puroi, sanye goni no puroiye, mottun olode guru bhanter hoda jodi mani solile, sukkan obo, prithibir moddhe no adibo, ar suk, settoman porjonto ei suk obo, ei bichejjen elo. Tar karone ei bhante jedokkani pura hoi jeye, joma poille notte manuchunore sekke pa no jai. Ei muiyo je bohu bojor age hoite je hoi dongor, sikke hoda, nana phol utpadonor hoda, ei todrup mui jogajog jebani eni guribo, guri paribo, iyan prai manjottun bichejjen no eje. Te no eje kiya? Te no eje, se karone olode no eje hine, mottun indi ekkena porishrom gora pore, hadoni gora pore, bichejjen ani dine manjore orthat bastobayon guri dibe. Jemon Sheikh Hasina, Sheikh Mujibur, Purbo Pakistan-ottun Purbo Pakistan sini lolo, sadhinotar dak dillo. Paramolot ikko, ei Jomuna, ei to hi, hudu? Ta Jomuna Setu. Ta Jomuna Setu ote are jiyegoi. Ta jinghaniyan no hulile no hule ta muri jeye. Bohu bojor song Sheikh Hasina homotat jei no pari, Sheikh Hasina homotat jeinei birikkete bastobayon guri diye. Iyan olode Sheikh Mujibur porikolpona, ta idea no huloi Sheikh Hasina bastobayon guri diye. Je Kalyan Mitro Bono Bhante, nana purare tekka pinana, jonokolyanor ham gorana, medical banana, Pali college banana, iyeni bhante olode hoi diye goi, hoi diye bolte te foundation ani diye. Ei iyeni kine mui jekke sogedi ekka ekka degongor, hanedi ekka ekka sunongor, adu mile loi, ejo lor hocche no ode, ejo mon puro budi parongor. Ei bidire iyeni onekka bastobayon guri di parong ne, bhante foundation ani ekkena diduro bhabe mui ekka chesta ragong. Senotte tenga lagok, puja lagok, jemon ei urpulo no phone gotte porjonto tenga bajangotte, mitri ham gotto, urpulo gadoni bo. Tomar olode sanye ham, hiya tenga bajangotte. Ta ei se karone iyeni olode hiya, ade rode parode, hanedi sunode, Ekkale mui buro, ei burogan noi te, iyeni hono ekkena bastobayon guri di parong kina, chesta gorongor. Senolla ei elaka, ei murubbi, ar bujade manuchchunottun punno jodi tumi jen pare jodi sohojogitagan jodi mui pange oi, tahole ei Kedarmala Sagala Porobarona Purnima sini hoi dong, more do ikke lamba hoda noi, hoi no parim. Chandrakona Bihar Benju boganik kore je mari hoiyon, te hub hujoli gori hani hani haudi mudi gocche, ei Kajibonda Mukkami factory o puro puri salu gori dong, se poredi more mari hoiyon. Kintu jar phole siyen oda hotte ekta don, bondogan siyen oda hotte tare pasi don. Jar phole Chandrakona Bihar me tula bagan ek bak ham noi. Etto dur muiyo jibon bikkiya ba ei sohojogita bikkiyan siyonge Porobarona sini. Esaniyo ei je udoyo bile amar purona upasok ba murubbiye murubbi Doctor Udoy Songho babu. Te je tara agon duro duri. Karon esthaniyo manuchchune jodi didur no sabile duro duri manchi, eto hono hamot noi. Jemon amar ekke beliyan somme aba habo kine durbol. Somudro tun boiyer ele ami thanda ebong somudro boiyero adai thei no pari, bidudo line gurinei amar iye fan de utti. Ei esthaniyo boiyer an lagette, amar somudro boiyero adai thele amar jingani padani obo. Eto turu amar bairedi Khagrasuri, Rangamati ba bibhinno elakat jodi tara amar bhokto, sroddhaban, amare bichej goriya, amar bodole, amare rokka gotte, sotto dhormo rokka gotte, jibon diyeyo jodi thande oi, tahole sen amar somudro boiyer obo, sen loi amar poran no jurebo, amar esthaniyo amar boiyer lagibo. Ei pottoro, ei esthaniyo boiyer, idu elakabasi, ei je proti adamottun jodi murubbi, manyo gonyo jeten bujiye, te ei jabot do more degor, ei je iyot hoi bojor ol agong ide degor, anjori ham gorongor, punno jodi sohojogita mui pange oi, tahole tomare 10 bojoror moddhe mui iyot kolpona baire mui tomare ham guri dim. Iyan mor olode dirido jemon hille, ama Doctor Udoy Chandra babu holo, hotte mor porikolpona ani ekkena suninei, hotte bale tui Rangamatte idu anile de ai hor. Karon ek siri meeting oile bekkani anile Rangamatte idu anilung mui. Tobe Rangamatte anile, Rangamatte jade jodi je bara pujjegun lage, boarding bara lage, sei bara pujjegun idu sikitse guri uroi, gom ok ba hobal jodi bhaggo ole, idu gom oye tara debak hoi. Ei se karone ek lombor, ei elakabajittun olode purno sohojogita san. Dui lombor olode ei mor jigun sikitsa line-ot, mor noniye sikitsa jigun agon, sikitsa line-ot, iyen olode somosto ei hospital-an olode sunam, durnam, tara poribar salana, iyo hole tara ago jonmor punyo hole, ma babo gorot jonmo loinei, ma babe maj mara, hujje maj toga, dur toga, hatton gora, iyeni no sigeyon, tarare lega pora sigeyon. Sei lega pora ago jonmo punyo hole, lega pora sigei je ma bap peyon, ma doi hul nei, ei uttor dokkin jemon ses nei, agajedi jemon ses nei, senne ses nei, ma bap, doiya sagor ma bap peinei, je sikke dekke peyon, otito hissu punyo, bortomane se punyoanore tara jodi ei hengeri bajibo, hengeri ami koti tengar malik obo, ei sinte chetona bad dinedi ami jono seba guribo. Bhante jemon committee, ei committee jodi durbol ole bhante age, bhante durbol ole committee age. Ubhoy pokke bada puri je hengeri dibo, tara baji yer mok pua, suye dariye theba, onno onno doctor, onno onno je technician, kibabe baitto, sittun ami toledi, tarattun ami ei toledi, tarattun ami sigunottun toledi guri nora ebo, tarattun ami, tara je niye dakdamok guri agon, tarattun ami se gurinei tara loba dokke ami nora ebo. Iye hintu mo bicche, bujile hodagan, iye mui guri jembo. Se karone ikke olode ek lombor hoi dilunge, dui lombor olode sikitsa line-ottun ek lombor. Ei line-o proman loi olode ekmatro. Hingse hingsi, hingmo hujumi, reda riji nei gurinei, karon doctor haman olode hub olode nirdisto ham, gumutto hara ona, ei je hub banye ham, doctor haman. Ek, hintu banye ham oleyo, monot rageba, pritibir moddhe doctor ar mastor jodi no thele, prithibi dhongso oi jebogoi, bujile hodagan. Sikitsa line-ot jodi oba, hub hostor ham, dugor ham, pale o pale, ranye batti nei no pai, gumot potte potte bide bide ghum udo bego udo pore, iye doctor ham. Tahole sen guri paili, osombhob doctor, jonmo jonmantore, kolpo kolpantore, doctor jara, doctor oine, jono seba guriba, jono kolyanor ham guriba, Tahole tara hi obode? Jonmo jonmantore tara jotokkon trishna hoi noi, punyo parami egottor noi, sedokkon porjonto tara punojonmo oba, punojonmo ole tara nirogi oba, sastro poripunno oba, doyalu oba, tara hajar hajar manuj, lokkho lokkho manuj tara jonopriyotagan tara pei jebak koi, bujile? Iyen olode manobor suk. Senotte ekjone doctor oinei, krishi engineer oinei, bibhinno prokare parami olode punyo ham goron. Senotte tumiyo ei je noniye siddhi sodokkiye, te iyen je ami jidu committee loi tin mas solla gori diye, te mui je daru lai hi hi age, ei je darugan hoite bekkani modoge mui aiye bajje tinno thubeyonni, ar hoite daru line-ot, daru beji purona hokkena adamor sigitte doctor elo, ei tariyo thoyonni ekka buro manuj, tariyo thoyonni abadoto nirbhorjoggo manuj, mui hoite tun pagojjo, te olode adamor moddhe te sini gore, ei te sigunore mui sine thoyonni, karon bekkani mottun tokkan dena sombhob noi. Jemon ek mukke gurinei bekkani mo ham noi, mui olode aredi jini jiyen hoi dilung, ei je headman, hai harbari ago, headman ago, harbari ago, ei je member ago, chairman ago, te hintu naman thebo member chairman do nonno, hintu homotagan no thebo. Ei member chairman ago, ar tomar ei je aro ei headman horari member chairman, nana prokar je manye gunyo manuj agon, bekkune je jen pare, je no buje te hinse gotton, sini loi amar mada mana dorkar nei. Aro ei sini loi mada mana dorkar nei, ei poristagan judi kibabe je ham guri degor, ini seinei je purno bhabe sohojogita, jahate ekjone pijone ekjone lagi no tho, bolona te do ham gurinei theke dole ha, tar pijedi jahate ekkan hoda no udi, ja adamottun je hoda no udi se adamot jahate jahate samala, iyen mui toma idu hondu, bujile bujile pebode, ei jana bole idu hodagan, siyen ama idu jahate no eje, te je adamottun je hodagan bitorkito hodagan udi, se adamot siyen jahate odon goro, hei na, ei Doctor babu, hodagan jahate idu siyen no eje, karon amar ei poriskar salade, ei ekkan bek nei, ekko hola duo nei, gunne salade. Amar iyen noi amar hi oi noi obo. Aro pori adamor somaj, somajje somadan, amar somadan gorana siyen amar pokke sombhob no obo. Sei karone sudu je genya mane no hoite, tobe theli ono hubeda noi. Ei jabote theli etto, obidde Buddho sajon je theli eje, theli nejele Buddho dhormo hono di bujei fele di no paron noi. Otite no paron, bhobissote diye sombhob noi, Buddho dhormo je sotgulot age. Sudu sudu ei siyan no golle tena bhalo oi. Je goriye theba, jare lagat hoi dong noi tokke, jare lagat te den samele ba. Bujile hodagan. Te samele jodi gori noi do, committee ba bandere hoba jodi gori ni. Te tara se loge loge prostuti oi ni oi, maramari goribe rotte noi. Homa moitri loi kibabe iyanore tara mimangsa gori paron, tara je mimangsa goribe. Heyan hodagan ne noi babu. Eibabe gurinei tumi bole noi do sekke amai do hobor lungai dibe. Ei je ami kibabe ami samele pari, sekke samele bo. Karon utpotti matri dhongso. Gom ok banyo, goman ole je barebar chesta guribo, banyo utpotti ole je nore ami hoi pelebar chesta guribo. Te no parile jikko pari sikko ami loki guri thebo. Heyan hodagan. Tobu hingse chitto ami utponno no guribo. Ei hingse hingse chitto, ei manjor hosto dena, ei chittobo ami utponno no guribo. Tomattun jodi thai diyo, sibere tumi pani rokkiye, jemon pani, te hono gumur, ei je mach sigon, hajor bijo tar hono upoma nei. Hajolongan, utpotti oye thum moddhe, hoto Tibire, Hugi, Changma, lagor udi majje gadodon hajor bijo pele dedon. Hodo mora guru hukku hoda pele dedon. Hajolongo pani ene honodin no olode iye hoda bai, tumi jele hoda bai ne, je pani bai. Honodin no olode tu guru hoda pele doi. More mile rokto, morodo rokto pele doi. Tui no tore pani no di. Tui gadele tore hora, hora tui pani ene je no oi. Je hajor pele jodda tai je bor pani bekkani hodom gore. To Buddho dhormo jara dole dale bichej goro, dole dale kormobol bichej goro, ei tarayo ei pani dokken tara obab. Jemon aro madi, agun pani madi boiye rogoda do boiyo, jemon madi ye. Gat guri ami payena poisrab guri agun bade di. Madi ena honodin no holo tore tara no dima. Moro hodo lajje do tui. Ei Buddho dhormo bujile sababik jono seba gele sakki guri habori. Ei bujile hodagan. Amare hodo lado. Karon ama iye no agun pani madi boiye dei puro dhatu age. Tahole ami agun pani madi boiye dokke guri ami thebong. Iyan badi guri, iyan olode ek nombor bhabona hoda. Ei se karone olode ikkine tara ugure jebakkoi, ei je mui doctor babure nije hoi duo, agedi hoi duo, jekke iyeni, iyan olode jedokkon manuj mattri morom ji, jedokkon jeda de, sedokkon punno sohojogita elaka manujottun pele, ama sikitsa line-o judi thik bhabe rage para jai, tara judi thei paron, ekka hosto oleyo, Ar igunottu pele ar ei je doctor babu, tara jedokkon agon, purno sohojogita tara iyo dibe biline mui tarare hoyo, purno sohojogita mui tarattun matto, tara dibe biline more asa duo, ba tarare hale ogale, iyot je chikitsa line-ot age, phone number age, ba tagar age, iyo soron bacche goi medical assistant ama, ikke MBBS doctor pade hono hosto oye, ekka deri lagibo. July-ot ami pebong, thik bhabe pebong. Ami te se age, ami je sekkat agi. Tabe ei te jodi bajili, aro gom chikitsa ole medical assistant no lage. Jemon prithibi logo tai lage, santi gora lage ni. Ta huduro bujje de lega. Hoda hoda, ei, hoda lage, santi gora lage ni. Se tara ne udolai to aro. Ei, se teu thek sorot bajili, ei, doctor babure phone gori ilo, thek sok pure dilo. Phone jodi no, thak gori thek gori elo, ani lo mani. Te, endan te hoda, ei babe gori ne, haro rode bile haro buddhi. Hono jonor bol loi, hono jonor buddhi loi, ami je kajjo hana loye, obosso amar ibe lungo poribo goi. Ei lungo poribo, iyan olode monot rageba. Tai hinang hoi dongotte hodagani. Tai ke tumi, ecche je, iyot je, ei, sadharon manjor iyen upolobdhi goribar no peleyo, iyot ekka guri hoito mo porikolpona, iyot tin major sombhoboto sorboccho mor olode February 10, February bidire ECG machine, ultrasound, X-ray machine iyeni ani. Anini ani, iyeni bekkani mui ei je doctor babu iyot hosto gore, aro hosto guri peba, se doctor mote pogedi diba. Ultrasound bo jibe hosto, helle je goyo, sibe ekkore no rage bonni. Ultrasound gorede sigunore olode hube hom hube do 15 dine ekbar, 20 dine ekbar guri ami tarare porikka guribo. X-ray bo jodi proyojone, X-ray bo sanye guri anibo, nitto tale ami nitto regular guri rage bonni ami. Bujile hodagan. Hintu amattun ei MBBS doctor, medical assistant, porikka guri eguni amattun sob somoi thebak. Ei sob somoi thebak. Te tara jodi hotat guri jodi tara bibhinno karone jodi tara mon manosike no thige, jodi mone no, hintu amare ek majo age guribo, hodagan. Hintu hodagan. Ek majo age amattun guribo. Te ekjone aji nuji hani hani jebatta noi iyot. Ekjone aji aji thebatte aji aji. Hintu chobe ami thebong iyot. Ekki di aji aji udbodhon guri di, ami ei protisthan salade ami aji aji mon huji loi ami salebo. Ono karone iyot bibhinno bhabe gele mono bidire bidire ami no jebo. Ekku aro bidire onusthan guribole sekkani bidire iye obode. Hi karone to, se je dukke dege diba iye. Ta bidire ei je, ei se iye obode, hi mansolla. Iyeni hoide, orthat haro rota bile haro bidire. Ye mono jono jahate mono malonyo no. Jemon iye bortomane iye mor jaga, ei jaga mui hinyo. Hinine hini, ei jagan olode 50 hajar tenga di hinyo, ei iye di hinjone mor bortomane bana sirte line-ot gele olode mor 47,92,200 tenga gele olode mor 47,92,200 tenga. Ei bortomane ei sirte line-ot. Aro je adot loye age, 2.5 koti tenga porjonto mor adot loye age, hamani aste aste guri jem guri, bujile hodagan. Ei, tengatte jao, ei kini ate, ei kini yo, doctor babu, punyo goro. Te punyo bana pojjoti palele punyo, ai noi? Ei jono seba golle, odot kam golle, khaddo utpadon, dukke manjore jodi jibon dan dile, osohay manjore asroy dile, gorib manjore sahajjo sohojogita golle, nana prokare ei somosto ini olode mongol oi. Bhogoban Buddho jadottun bori gele hobor pai. Ei je parami punno gotte, ekka jonmo lotte, siyel eni, ei je bag eni, singho eni, sap eni ekka parami punno gotte te bajjo oye. Ei senotte gom hamani agude agude goro, ei bojong hamani olode ami pillamibo, ami haile sari haile jibonot bodole no guribo. Iyen olode Buddher songkolpo, suk santi jette bekkunottun dorkar oi, te ikkine olode manuchun de mui se ikkine pani line-o manuj ikko khoti oilung, te sari bode mane sibe payo andini. Pani line rokkona bekkun de, generator ekkan de na, somosto ini olode te iyeni sana rokkona bekkun sekke mo bhikkhu ni ekka jiyen deba. E payo andini je daitto diyun beton mutto, hoide beton noi, abadoto battun ini hino ba, ekka nije guribong, accha olo ai. Ei sanye nije nigai toyon, dorkar ole. Sale no paile 100 guri mane hi guri tui ekka, tui ekka sol de ma de. Sanye guri ole amare sala guri. Bujile hodagan. Ei tui ekka, tui ekka sol. Sanye guri ole amar protisthagan sala guribo. Henya hodagan. Tui odo doctor, doctor babu. Eibabe unne, te henya te ami gorong te hamani. Mui eri gai ai no gorong. Tomar sohojogita no guri no guri. Guri no paribo. Ei, thik thik thik. Ei kine, ei odit hoite bortomane, ei je sikkha ba dhormo, iyen do badi guri hoi dilung, sini do soli jalloi. Ekkene emon manuj laibe, iyot aro bhobissote iyo sal harana obo, Sar karkhanar moddhe engineer laibe, machine saliye laibe, nana purobare jekke ini mui ei ide goccho, mor 7 bojor, iye mor porikolpona agede, aro 7 bojor. Ei 25 ingreji porjonto mui age jani gocchong bol pillong, poran bola power orthat beboharik utpadon oite, beboharik utpadon no ole adhyatmik bhabe guri no pare. Senotte mui aro 7 bojor porjonto hosto guri, ei aro 7 bojor punno mui hosto guri ba chesta guri, hosto do noi, hosto porishrom guri mui. Ei bidire olode mottun manuj sagoribo, ei manuj aste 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 gurinei, bhorti gurinei guri ami iyan sale jebonge hada aste. Iyot MA porjonto guri pare bada, ba sanye ekkan poribar guri dibe, sanye mor ekkan porikolpona age, ar ekkore paile sikke hoile MA pai. Doctor o CA ba sanye mor ekkan boro dhoronor porikolpona age, ei porikolpona obo, aste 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 sikke jebo. Jemon Chennai, Chennai o doctor babu do jeye, Chennai se protisthaga, Christian Mission, siyan je, iyen seyo, tara sudu saladonne olode daru bagan loi, tara olode besorkari bhabe saladon. Ar ei mane Nalanda Bissobidyaloy, tara bana osudi bagan, agor bagan, sa bagan, phul bagan tara iyen loi tara saladon. Tara phul elene tara phul ledon. Iyen olode Nalanda Bissobidyaloy. Ei Sariputro Bhante dhormo sthan, tara sini loi tara saladon. Ei senotte ei protistha sale gojele, je hono ekkan kormosongsthan obossoi lage. Kormosongsthan sara bana bile manje ine tenga dibe ki, guribe ki, se ajai no paribe tu. To duk puribo do, duk puribo ajai hela puri abe, puri dibe, iye do sen sam pada puri, satro hoda. Se manje nijore ekটু bol lage, bana duk puribo ajai puri pari, ekta bol dibo. Te sinile sinile, no sinile obosta hi obo? Ete ete judi duk puri abe, hela puri abe, judi goda puri jade, duk puri abe, judi adani ne theng bange, toile puje hana goribo, ei duk puri abe, bol gori no paribo. Nijor bektigoto ei shokti lagibo, tai ke jao. Odik hoide bortomane tumi je je gom gom ham goro, ei gom hamor bodole ei je Changma Buddho jat je gyanor karone hub osohay, durbol, ei je hamiyebar tumi no por, pulle gorana te no por, ei otit bortoman punyor phole siyan je manob dhormo rokka gotte, manob jibon achoron te rokka gotte, achoron gotte manobor suk bhog, siyan jahate jadi maji punno oi, jattun bol age, jattun buddhi age, dhon age, bekkani age toma darane, ama toma darane beboharik bhabe, ar jahate ei sari lokkol debotai tar monor monan pure dinedi, tar tomar proti nagorokko sikkito dokken, duye sikko ugure udi, tar je toma tar daitto age, je toma tar kortobbo age, sen jahate poripunno guri di pare, ei boran mui otitiyo duo, bortomane dongor iyen jahate poripunno oi, tumiyo bor mari diye, ihokale dole dale sen punno oi niyo, manob dhormo rokka gurinei, jara trishna jukto guri pele do je mora jonmo puribo, punorjonmo guribo. Jotokkon punorjonmo nirod guri no paro, sodok din porjonto jahate hino huli, osohay, opobitro jat, ei opobitro dejot jonmo no loinei, jonmo jonmantore debo, manob, uttom uttom sukkoni, sreshto sukkoni gurinei ei bhobo songsarot mohaprithibhi ekkale dhongso obo. Se dhongsor age jahate tomar hosto no gocche gurinei ei otit hoite bortomane aro bhobissotedi je punyo hamani goribe, se punyor hamor bodole sotguru bhobissotedi lab oinei Kolyan Mitro hukko hosto no gocche gurinei tare lab pana loge loge jahate tomar dhormo gyanan utpotti oinei obidde trishna naj oinei tumi jahate mukto oi jei paro, ei boran dinei je hodagan ecche loge. Wow.